We do it when we put the rice down too, or not? Okay. I stopped it for a Mbuo gauh miangh, oix longc deix caux jienv nzaeng. Gauh miangh. Ba'ziouv gux, ba'ziouv ong, dongh deix i dauh. Cengx mbuo i hmuangv, cengx mbuo i leiz yaac zoux cengx bun njiec daaih ninh nyei dorn la'loz dauh, jiex dauh muangx mueiz muoc dauh naaiv. Ih zanc dauh zuqc liuz maengx maengx dauh nyei cengx zoux nyaam. Yietc daaih mv baac zueiz jienv dauh naaiv mbuo dorn-hlo la'gauv zoux, yietc daaih naaic. Dauh naaiv ninh mbuo siec mueiz, dongh dauh faix dauh yie mbuo ziux. Mbuo hmuangx hmuangx hnangv, mv buatc mienh. Maaih hnangv nor mbuo, haaix dauh gorngv okay nor, zanc stop mingh zeiv. Sung i norm mbu'ndoqv, mbuo sung i norm. Gorngv yie naaic sung i norm naaic, yie daaih gorngv i norm naaiv zanc. Fu'jueiv haih mangc nyei, fu'jueiv gorngv mv daaih bun camv gox. Naaiv nyaanh nor zuqc nyaanh. Hiaangx deix nyei. Naaiv zoux loz meih youz nyei buonc zungv gaengh mv daaih. Daaih naaic za'gengh duqv i dauh tipv jienv. Meih sipv nzunc nongc nzengc qaqv zoux. You gonna eat it? Look at the boy, so exciting. Wuov buonv mau naaiv daaih, wuov buonv daaih ih haaix yietc duqv yaac aqv njoux ndau. Liuz zoih ndaatv, mbuo zoih ndaatv. Daav fu'jueiv naaiv ninh kangv mbuox yie, meih naaic, meih mingh heaven nyei lorqc, mv baac meih still come back to life naaic, deix yie fu baengc wuov haeqv daic yie. Daav gu'nguaaz, you're going to heaven, but you come back to life.